a posto, adesso voi dite, ma chi è questo, chi l'ha mandato, chi l'ha sgravato, non lo so, non lo so, non lo saccio. Da dove sono uscito fuori io, da un uovo, da una gallina, da una cocozza, io non saccio manco se io veramente sono nata. Una cosa saccio, co ciuccio, è o meglio amico mio, e co ciuccio me ne sono iuto sempre in mezza via, e là che mi sono morto sempre di fame, e pa fame, ma ne faccio sta faccia nera così inturruzzata, ma ci sono nata sempre a pasta e maccarone o magnà, e o vino, come si dice, è meglio a puzza di vino che d'acqua santa. Io non tengo educazione, ma tengo una grande passione per la libertà e perché sta dico sempre la verità. In oggi viste gente vicina a dicere sempre come si porca. Dicesse vicino oh, ciuccio, oh, ciu, mantenimmoci pulita. Il confratello, io dovevo fare il confratello, ma all'improvviso si hanno rubato la vocazione, mi hanno messo in capo un cupolone e mi hanno portato in un teatro. E là è successa la mia carriera, che è cominciata tutta la mia sfrantumazione, la mia carriera di grande, affamato, sgarrupato. Ma ci sempre sono nato quindi alle maccarone. Ma una cosa la saccio, che tengo tre passioni, i maccaroni e femmine a libertà. Non ho visto i professori che rovinano i guaglioni, chi mi dice messo la mattina in pietà da tenere una spina perché? Perché se la fatica fosse buona, no? Certi prievi di essere affaticati. Una è la verità, che io volevo morire chiatta, ma sono morta sicca sicca. Io volevo morire chiatta, ma sono morta sicca sicca. Maestro! Maestro, mi ho attaccato un ritmo di tarantella. Mi raccomando, allegro, ma non troppo. A chi ci prova una samora.